Ia gitalgipa vlog-na dingtang sakantina nambegipa salamko on·chenga. Dingtangmancha ia somainako mijal attam jean Dadenggre area-ni local MLA-ko donggipa A. Marakni ka·sagipa ma·gipa a·gilsakko wate re·angaha. Ua an·tangni jakkalenggipa chi tengki bi·dapenba ua sakgnaniko man·aha. Dake sakgnako man·ani gimin uko Tura hospital-ona ra·angengachim. Indiba uko sananio uko name dake sana gita man·jae, mijal attamni bako a·gilsakko wate re·angna gita nangaha. Dake da·alni bako Bosongtang Dadenggre biapon uko mande ra·e gopaniko dakgen. Dake bang·a dingtang dingtang manderang da·alni bako uamangni nokona re·angtokenga. Dake koborrangko man·soani gita ua maiko dakgen. Gimikan janggi tangna gita tongdong hapna re·baja. A·gilsakko pilakan changsade wate re·angtelna gita nangaia. A·gilsakko dikdiksa neng·takna rikgimin alda noksan ong·aia, uni gimin gimikan ia a·gilsakko man·e cha·gipa kangal gimikan ia a·gilsakko wate re·atna nangaia. Gimikan dongkamna sika, songdongkamna sika, indiba maiken wate re·atna nangaia, na·simang noksako niatgen.